constituency long si tak up arong tu mapan pone hap transfer pone ta si laga bangke nilitum la kipunai gali Indian constitution masih lake chok chip upolake Indian constitution article 332 hadak section 5 hadak long si pulop autonomous district arlo constituency ana bangke lake kodak mala so MLA constituency ki duji halake autonomous district arlo ke do arong tum si du chodi number 2 bangke autonomous district ang tan MLA homostia tumulong bangke autonomous district arlo arong tu bangke hadake ponong le okay clearly see article 332 along tok bemelu ta nono bangke hala so bang violated arkan pet na son sinil dum dak thek long lu na draft along asip dak mupen memorandum ki pige bang phli bansi ki pilo bang phli mane office long philu Indian Home Minister pa Assam Chief Minister Karbi Anglong CM ke hai apena son hala election commission pan hala alang tu mangke tuning ri bangke lang tu penga dimana bangke cela laso bang correction ni Karbi Anglong along le ke chetta isiarong ta roha hujai ta ho ha borhampur ta ho hadak ta ho son ta ho pu along kaprek along ha kaprek contiguous Karbi Anglong me chiti bokhet general district along MLA constituency long pon pedat nahi non isialam ha borhampur me na chete bok dolo Karbi Anglong e che dailo kolia board lasong thak hadak ta dolo memorandum long la pan ke tok duni delo seta isi ke tok bangke ni tum la puelo ke ninge thi ba bangke article 332 hala bang so rona bangke hong bidhan constitution rona pot hala bangke India government ta kroisi nang po Assam government ta kroina po election commission ta kroina po hala hello ni tum hin pen ki pudunya bangke apen sonilam ni lidang ning yeng tum bangke penang tum ga ning rong chi pilu bom ablo consensus nang patlo hang hepin ben sig long ta ho ja ta han ta la sa bom ga mane thang study de pin man si chok na chok chelo ne study de pin man si ka draft to lang final ke lilang sita bom ga batun du ta dak ni tungi pudam je bangke SDC pen ki pudam je bangke election commission pen le prang pen Assam government pen nang tum han consensus ni lo dei nang tum han consensus thom lo dei nang tum ge si lo dei pu prang le ge pu gel notification ki pia bangke nang tum opinion nang ki opinion tum delimitation ka claim ni amala so delimitation ke claim lo ngam ke nang tum to opinion ki opinion pilo claim nahi Karbi Anglong pen bangke West Karbi Anglong pen bangla so autonomous district autonomous council ar lo pen arata tumang bong bangke nilitum ASDC pen si pichot hadake ke thom nahi hadake phli nahi hadake hini nahi na son se nilitum pidolo bothlang so existing bothlang so sidolong phli salam na po na son se tum tok lo memorandum lo kimi ke thom kimi ke thom apani si na pen la song thak si dak di phu bang ta non dulo isi dak ke thom nang ba nang po haro gharata no isi dolo hada hini ba nang po buka janta isi dolo hini nang ba nang po hala so diman bang akaprek asong akaprek party tu pipire hala hello dak mana Karbi Anglong pen ke chok che bang diman pinai hadak pen ke bang ke nang tu hala palo ahoile nang ni than nang puli dege hala da number 3 pu ye bang ke mane ohom sarkar hok election commission hok mane without increasing total seats hetu loi pelai delimitation kora tu thik nohoy ek hobis tai thakibo নবঢ়াই নতো 126 টা 126 টাই থাকিব নবঢ়াই সিট নবঢ়াই
তেতিয়া ইয়াৰ মিনিংটো কি কিয় ডিলিমিটেশ্যন কৰিব লাগে মিনিং নাই মিনিংলেছ এক্সাৰচাইজ সেইটো ইলেকশ্যন কমিশ্যনে সেইটো কৰিব নালাগিছিলে অসম গভৰ্ণমেণ্টেও মানিব নালাগিছিলে সেইটো কৰিবই নালাগে যদি চিট নবঢ়ায় তেতিয়াহ'লে ইয়াত ডিলিমিটেশ্যন কৰা লাভ নাই যদি